Nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein kan in don hna. A zan thumnak dam le lawm te kan phaktertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Cathiang kan rel lai. Jesuh nih cun hi ti a dingmi paoh cu a ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah a ti a hal ṭhan ti lai lo. Ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhtiput ah a cang lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa a ṭha tuk. Tuzan caan zongah Bawipa ka hram ah ṭhu ṭhan hna usih law a bia kan nunnak ah ngai ṭhan ko hna usih. Pakhat le pakhat thlacamnak in i bawm ṭhan hna usih. Thawngṭha kan rak ngeih tikah kan nunnak ah Bawipa nih a kan pekmi bia cu kan nunnak ah cerhtiput bantuk a si. Hallelujah! Cu a bia cu kan nunnak a put i zeitik hmanh ah ti a hal ṭhan ti lomi Pathian bia nunnak in a khat i Thlarau nih thuammi bia pumpak cio kan nunnak ah kan tinco khawh cio nakhnga ding ca kha pakhat le pakhat thlacamnak in i bawm ṭhan hna usih ti kha hika hmun hin kan sawm hna. Culawng salo a hlei in caan a kan hman piaktu Reverend Thang Hre a si ah thangṭhatnak hla a kan sak piaktu kan fale hna an si ah thlacamnak in bawm ṭhan hna usih. Bawipa nih khuaruahhar an hmur an ka hmang hna sehlaw thluachuah chinchin ko seh. Tuzan kan program Bawipa kut ah kan ap lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa nih min thiang kan in thangṭhat na sinah lunglawmhnak bia kan chim. A zan thumnak zong dam le lawm tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian Bawipa nangmah na si. Kan i lawm hringhran ko. Thawngṭha ai hrawmmi kan zate nunnak ah Bawipa a thar in nangmah nih thlaw kan chuah ṭhan ko. Kan theih laimi na bia hi Bawipa khuaruahhar in pumpak cio kan nunnak ah thlaw kan chuah piak ṭhan ko. Cu hlan zongah Bawipa nangmah na kan umpi khuaruahhar in na bia thluachuah na kan tincoter cang. Na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Tuzan caan zongah Bawipa na kan umpi rih lai caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Kan nunnak kan caan kan program na kut cak chungah kan in chanh. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah lawmhnak bia chim bun thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Asine sia cun thawngṭha kan chimtu Reverend Thang Hre kan sawm lai i Reverend Thang Hre nih thawngṭha a kan chimh dih khawh in nungak siang ṭhazi nih thangṭhatnak hla an kan sak piak te lai. Cuticun tuzan kan program kan donghter te ko lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Sile tuzan zong thawngṭha biatak i hrawm kho ṭhan ding in kan nunnak caan ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian i sunparnak co ko seh. Vawlei cung khuazakip in Online in hi thawngṭha ai hrawmmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan kan zapi te i ruah ding kai thimi Bible tlang Korin kuat hnihnak a ngan 12 a hme pasarih in ka rel lai. Korin kuat hnihnak a ngan 12 a hme pasarih. Sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah porhlawt ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin fahnak pakhat a ka pek i cu fahnak Satan thil cu porhlaw in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu ding ah a hman. Hi kong ah hin vui thum thliahmah Bawipa sinah thla ka cam i ka lakpiak ko tiah ka nawl. A ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah a lang ti hi a si. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harsatnak le hremnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kai lawm ko, zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Cathiang kan relmi Bawipa nih chuahnak kan pek piak seh. Tuzan ka zapi te i ruah dingmi i a tlangpi bantuk tar ka duhmi cu ka derthawm lio caan hi ka ṭhawn a rak si timi ka si. Le phungchimtu chungah cun hitin kan hmuh. Minung hi a chuah ni nakin a thih ni hi a sunglawi deuh tiah Bible chung kan hmuh. Hi chuah ni nakin thih ni a sunglawi deuh timi Bible catang nih a duhmi hi zumtu caah a timi ka si. Zum lotu caah ai tel bak lo zumtu caah. Zumtu kan caah cun kan chuah ni nakin kan thih ni sunglawi deuh. Thawng ka chim tampi nih kan chim tawnmi cu mi pakhat a chuah ni ahcun a nu le a pa le innpa chakthlang pahnih pathum lawng an um i cuticun a ho thei lo in a chuak nain a thih ni ahcun khuapi nih ruak kan humh i cuticun veng le sang nih kan theihpi a sunglawi deuh tiah kan ti i Bible a ti duhnak kha a si naisai lo. Bible nih chuah ni nak in thi ni sunglawi deuh a chim duhnak taktak cu zei dah si ti cun kan chuah ni cu vawlei harsatnak, vawlei mitthli tlaknak, vawlei hling lak le so lak ah retheih thabat tuar dingin kan nu pachung in hrin kan si. Kan thih ni cu zumtu kan thih ni cu cu harsatnak chung, cu mitthli tlaknak chung, cu lungretheihnak chung in nitlak um ti lonak pa ṭang tang ah rawlṭam ti hal um ti lonak thleidan um ti lonak mitthli tlak um ti lonak kan i dinhnak ni khi si caah phungchimtu nih chuah ni nakin thih ni a sunglawi deuh a vun tinak kha si. Chim duhmi cu mi pakhat nih sualnak a tuah tikah vawleicung law nih cun kum hra thong tiah degree a chiah cun cu kum hra thong a tlak ni cu a ca ngaihchia taktak a si nain cu thong in kum hra tlin tikah na luat cang tiah thonginn in a luat ni cu a ca lawmhnak a si. Cu bantukin kan nupa chung in kan vun chuah bak khi vawlei cung harsatnak tuar ding le vawlei cung ngaihchiatnak tuar ding le hling lak le so lak ah retheih thabat tuar ding ah hi vawlei hring kan si. Sihmanhsehlaw zumtu kan caah cun cu harsatnak chung le retheihnak chung in kan thih ni cu kan i dinh ni khi a si caah chuah ni nakin thih ni a sunglawi deuh tiah phungchimtu nih a vun tinak ka si. Cucu zeicahdah ka chim duh ti cun vawlei cung kan nun chung caan tawite ah hin miṭha zong nih harnak ton lai, miṭhalo zong nih ton lai, sifak zong nih kan ton lai, mirum zong nih ton ve lai. Sifak leiba le mirum leiba hi ai lo lo cu. Sifak tam cu leiba kan ngeih bik a ting khat ting nih lawng dok cu, mirum cu a ting a za a thong in dok an ngeih cu. Sifak lungretheih le mirum lungretheih ai lo lo cu. Sifak kan lungretheih cu thaizing ca zei dah kei le kiptu ca zei dah kei le kan ti. Sifak lungretheih phisinnak cu fawi tuk, mirum lungretheih phisinnak cu har tuk. Ka chim duhmi cu vawlei ah harnak kan ton ko lai. Pathian nih hin vawlei ah harnak kan ton hi a kan senh bak. Zumtu kan nunnak ah ningzah mualpho kan ton, harsat rawlṭam tehar kan ton hi Bawipa nih a kan senh bak. Zeicah? Kan chung thlarau amah he kan i naihnak le biatak kan pemh khawhnak hnga ding ca le a dawtnak kan fian khawhnak hnga ding caah cun kan nunnak ah hin harsatnak tuar hi Bawipa nih a kan senh. Cucaah Jesuh nih timi cu na mit nih an sualter ahcun na mit kha khoih law hlonh. Na kut nih an sualter na kut kha tan law hlonh. Na ke nih an sualter ahcun na ke kha tan law hlonh. Zeicahtiah pum tlamtling tein ngeih ṭung i hremhmun phaknak cha cun pum chatbau bu i zungzal nunnak cu a ṭha deuh a ti. Cu nih zeidah langhter ti cun kan chung zungzal nunnak thlarau Pa sin a phak khawh nakhnga ding caan kan pum hi Bawipa nih hrawh sian tuk. Kan chawva vialte hi lakpiak a kan senh tuk. Kan pawngkam vialte hrawhpiak a kan senh tuk. Zeicah mi pakhat nunnak ah Pathian nih a bik in a khamh hnawhchanmi le ai tinhmi cu a chung thlarau zungzal nunnak co ding kha si. Cucaah na mit an sut na mit kha khoi law hlonh ko ti. Mitnak chan thlarau nun kha Bawipa nih a biapi deuh a chiah. Na kut nih an sut na kut kha tan law hlonh ko ti. Kut tan ke tan zongah zungzal nunnak co ka ṭha bik a ti caah na rum ruang i Bawipa he naa hlatnak cha cun sifah ruang i Bawipa he i naih kha Bawipa nih a program a si. Cucaah zumtu tampi sifah retheihnak chung kan tuar lai. Sihmanhsehlaw te cu cawnpiaknak kha cu thlarau aw kha na theih i na sualnak ngaihchih pa sinah na kir ahcun ee te harsatnak na tonmi nakin a sunglawi deuhmi thluachuah thar ka Bawipa nih an pek lai te. Kan tlangval ka te hin Thantlang he kan tlawng tawn i kannih chan ahcun hmanlung cu um hlah kaw RTC chan a si. Halkha in Thantlang ah kan kal i RTC kan i cit ah hin thutnak cu um hlah kaw muka in timi khi muka tlang khi kan i tlaih hna i cun dir thup cu si ko. Hakha khuathar in kan vun chuak i Chohkhin lan cu si kaw lungphah mi cu si kaw ka rung ka rang ka rung ka rang a ti ciammam i kan thri zong pawt dih cikcek kan i tlaih. Zeica kan tlu sual le ti kan phang. Sinain timi cu kan vun zuang i timi kan vun lon i cuticun pialva rawn hrawng khi cu lungthek tare tete khi a si i motor kha ai hnin ti lo zi a kal i ka tia khin mi te ko khi lo. Cuka lungthuk tharei a dih bak i lam a ṭhatnak ah cun kan i tlaihmi cio kha kan thlah i khaini hmawm mi nih khaini hmawm, kuak a zu mi nih an kuak te kan chuah an zuk, biasawng tlor mi an tlor, a ni mi nih kan ni nain cu pial varhawn cu kan vun lawn i ti ta cho vun kai lai bak ah lung phahmi lam ka vun phak cun ka rung ka rang a vun i hninh le cangka cun kuak bul a hlonh na ani mi a khekmi vialte kha biatak te motor tlang cu kan i tlaih ṭhan cang i fek thup kan kut chung ummi thil zeizong vialte kha kan thlah dih i motor tlang kha fek thup kan i tlaih. Lam a chiatnak ah cun mi zeihmanh nih a kut aa tlaihmi kha a thlah ngam lo i fek thup in aa tlaih nain lam a ṭhat tik ahcun aa tlaih tleng kha thlah i khaini a mawmnak kuak a zuna kan si. Sihmanhsehlaw lam harnak kan vun phak tik ahcun kan khaini le kan kuak bawm le kan kuak bul kha hlonh dih in i tlaih ṭhan a si. Cu bantukin zumtu kan nunnak zong hi te harsatnak nih a vun kan den cuahmah i retheihnak nih a vun kan den cuahmah tikah Bawipa sinah kan panh ko lo le Bawipa fek te dah kan i tlaih ko lo cun khuazei ah dah kan thilri chawngtu um kho? Cucaah kan harsat tik le thangchiat mualpho kan ton tikah Pathian kha fek tein kan i tlaih nain cu kan thilrit a vun zaang i Pathian nih a kan zaangfah i lungthu tappi te sia vun rem i nu le va te kan vun i dawt i hawi le kom a sin a pit deuh tik paoh ah cun Pathian kan i tlaihnak kut kha kan thlah tawn i hi kan kut nih hin kan duh paoh hi a tuan tawn tikah cuti um leng cu a kan sian lo caah ka tlai ṭhan hna seh tiah Pathian nih a duh caah kan innchung khawkhar lawng kan i citmi motor pi kha lung phahmi lam le bingbo lakah korong karang tiah vawlei cung harsatnak le thlichia lak a vun kan hruai ṭhan tikah vawlei kan i tlaihnak kut kha kan thlah dih amah Pathian kan i tlaih ṭhan tawn. Cucaah Paul nih a ti duhmi cu ka derthawm tuk ka ra ti lio hi ka ṭhawn a si. Chim duhmi cu zeidah a si? Taksa nun um i thlarau nun um i minung ah hin kan taksa lei in kan hlawhcham lio, kan taksa lei in harsatnak kan ton lio, kan taksa kan ngaihchiat lio, kan vansan lio hi kan thlarau hi Jesuh he aa naih lio caan te khi si. Sinain kan taksa hlawh a tlin lio, kan paw a khim lio, kan hna a ngam lio cun kan thlarau hi Jesuh ai hlat tawn ee. Cucaah cun capo biatak in ka chim tawnmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ra ṭhan hrimhrim ko lai i Baibal cu chung ning tein a ra ṭhan hrimhrim ko lai i kan Bawipa Jesuh Khrih zeitik ah dah a rat lai ti mi zeihmanh nih kan thei lo i nain saduh ka thah ngaimi cu Bawipa Jesuh Khrih hi thla dih lai ni 20 le ni 30 karlak khin ra ra selaw a kai bik lai zeicah mah lio te khin Laimi kan i teidor lio te si. Kan tangka te di thil a ban kan lak lio te, kan aw nem lio te, dawt kan i hlawh lio te si. Thla dih ka ni khat in ni hra karlak ah Jesuh a rat sual cicet ahcun ai tel lo ding mi kan tam tuk. Zeicah lahkhah tho ka hlawh tho ka si ko, bazar ah kan i chawh lingcing, kan hnar cho lei hoih lio si le khi lio cu Jesuh ton har tuk le ka ti tawn. Cucu Paul nih a vun ti duhmi cu ka taksa a derthawm lio hin ka thlarau cu ra ṭhawng te. Ka taksa hlawh a tlin hin ka thlarau cu Jesuh ai hlat i kaa tlaihnak a fek tawn lo i ka thlarau thazaang a der tawn ee ti. Abraham nunnak kan zoh hmanh lai. Abraham cu Pathian nih thluachuah thar pek ding ah a umnak khua le ram le a miphun le a pa inn le lo kha chuahtak in a hruai i Genesis a ngan lei in a chuak i lampi ah harsatnak phunkip an tong. Thlichia nih a den hna. A saṭil arva an thi, a mithi salang an thi, Egypt ram ah mangṭam a tlun caah an va zam thul. Harsatnak phunkip an tong nain zeitik hmanh ah Abraham le Sarah karlak ah bia-elnak um bal lo. Pathian nih bawmtu a pekmi a nupi Sarah hi Abraham caah ngaidem dinhmun ah ai cang peng. Abraham na Pathian kha zoh ko. Harsatnak a dih cun lunglawmhnak nih a kan hngah ko. Na Pathian biakam kha i seh chih ti kha a si i zei bantuk harsatnak an ton. Egypt ram i an va zam i Egypt siangpahrang pa nih Sarah a lak, lak lio zong ah khan Abraham nih ka far a si tiah a hlen i a lak lio zong khan an muai lo. Thasiram car ah temung dai an ti. Thlichia nih a vun den ciammam i a satil veizah an thi. A mithi salang veizah an thi. Cu lio zong cun an buai bak lo. Zeicah Pathian biakam kha fek tein an i tlaih i cu biakam ruahchannak nih khan an tonmi harsatnak cung lawmhnak a pek hna. An buai bak lo. Asinain Genesis a ngan lei nga lei ruk an vun phak tikah cun Sarah thinlung ah hitin a rak chuak cang. Ka tar cang. Ka thi dong cang. Bawipa nih tefa tampi kan pek hna lai timi si kho ti lo te. A mawh lo. Vawlei cung thil sining cun thidongh hnu ahcun fa ngeih khawh si ti lo. A mawh lo. Sinain kan Pathian cu vawlei thil sining lonh in rian a ṭuantu Pathian a si kha zumtu tampi nih kan philh tawn. Cucaah Paul nih Korin khuami cungah mi nih a si kho lai lo an timi thengte kha siter ding ah Jesuh rat cu ti. Bawipa sunpar rak co ko seh. Minung fimnak le minung tuaktannak le minung ruahnak nih a si kho bak lai lo an timi siter ding ah Jesuh rat ti. Kan Pathian hi nangmah ruah khawhmi le nangmah tuah khawhmi pin lei ah thil tuah khotu a si ti kha Sarah nih philh sual. Kan pa Abraham zeitin ka thi dong cang hi. Na Pathian nih bia an kammi kha tling ti lo hi. Kan nu ti sia zeitin na kan tuah ne lai? Ka bia hi ngai. Kei cu ruahchannak um ti lo. Zeicah ka thi dih cang. Cucaah cun tuzan ah ka salnu Hagar sinah va lut tuah. Fapa te pakhat te zong maw an hei in ngeih piak i cu ti cun dawk Bawipa bak ma tlin lai cu thut sawsawh ding si ti lo hi a ti. Nina ka chimmi thawngṭha ah hin mensaih minung lei tuah dingmi thil tampi um ka ti peng tikah hin minung lei tuah dingmi thil hi a bia ning in tuah lo ahcun Pathian i hlat chinchinnak a si nain a bia ning in amah bochan bu tein amah thiang thlarau he tuah ahcun Pathian he i tonnak Pathian sunparnak a langhnak a si. A bia lo ning in amah bochan lo ning in minung fimnak thiamnak cawlcangh ahcun Pathian he i hlat chinchinnak a si. Tucun Pathian bia he a kal. Kap hnih lengmang in ngaihthiam hau, cohlan thiam hau, fian hau. Cucaah minung lei khirkap kong tampi ka chim tikah mi tampi nih cun ah siathang re cu minung lei khirkap lawng kalpi thiang thlarau rianṭuannak khi cu tluk in uar lo in ka ti si lo ka uar tuk ka chim duhmi cu amah thiang thlarau he amah Pathian bia ning in amah Pathian bochan in kanmah minung lei in tuah dingmi thil um ka timi khi si. Sinain Sarah cu Pathian bochannak le amah Pathian bia lei in si ti lo a thluak in a cawlcang. Tu zan ah ka salnu Hakkar sin a va lut. Bawipa na kan zaangfah cun fa te zong an ngaih piak ngai cu ti cun do Bawipa biakam tlin ko hnga cu a ti. Pa cu miṭha kan si nawl kan ngai cu Abraham cun e kan nu na chim ning te ka tuah ko lai ti. Mah zan cu Hakkar sinah cu a va lut i ti. Cuti bak cun Hagar cu nau a pawi colh ko ee. Nau pawi colh ko ee. Kha ro lo. Vawlei cung thlichia tilet an ton dih. Harsatnak le mangṭam an ton i thih le loh le sungh tlaknak nih a den cuahmah lio hna zong ah Abraham innchungkhar ah buainak um lo. An ruahchannak le an zumhnak in cu thil vialte kha lunglawm tein an tuar khawh nain Selnu Hagar nau a pawi i selnu hlawhtlinnak a hmuh le cangka bakin innchungkhar buai hram aa thok bak. Buai colh cang. Zeidah buai? Hagar nih ka bawinu Sarah nak chan Pathian nih keimah ka dawt deuh ti si ko cang. Ani cu fa ngei kho ti lo, a thi dong cang. Kei cu nau ka pawi cang, Pathian nih a ka dawt cang a ti. Sarah lu cung ah cuan a timh cang. Sarah thutden kha chuh a timh cang. Sarah dirhmun kha chuh a timh cang. Amah kha lala a thla cang. Innchungkhar ah salnu Hagar a hlawhtlin le ca tein Abraham innchungkhar buai colh cang. Zohhmanh, atu zong thim kum a si. American zong thim kum a si, Kawlram zong thim kum a si. Taksa minung nih thutden an dinco sual citcet ahcun Pathian tinh lomi le Pathian remruat lomi nih thutden an tin sual citcet ahcun buai hram aa thok cang ko lai. Pathian na tlakpimi le Pathian minung na Pathian ṭihmi nih thutden an tinco ahcun ramdang ko lai. Bawipa sunparnak co ko seh. Zoh hmanh. Bible ca zoh. Israel siangpahrang palei kua, Judah siangpahrang 21, minung 40 an lang i hi siangpahrang background na tuanbia hi zoh hmanh. Pathian a ṭih i Pathian nawlbia ṭha tein a zulmi siangpahrang chan paoh cun Israel ram hi a ṭhangcho i ral a tei i mipi an i lawm i thluachuah an dong peng. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭih lomi, a taksa duhnak nih a hruai i siasal a biami, keimah ai timi, thutden sang ai cuhmi hna chan ahcun Israel ram ah mangṭam a tlung i zawtfah tlangrai a tlung i sal an tang peng. Cucu pei a si cu. Cu bantuk Khrihfabu zongah thlarau mi nih hruaitu dirhmun an tinco cun Khrihfabu dam thliahmah ko. Thawngṭha ai rawn thliahmah ko. Thlacam aw te thang thliahmah ko. Thangṭhatnak aw te thang thliahmah ko. Khrih takpum Khrihfabu ai lawm thliahmah ko. Nuhmei nih an kut an bengh khawh ko. Sifak nih an i lawm kho ko. Sihmanhsehlaw thlarau biatak a pem lomi taksa minung taksa len a fim tukmi a rum pah nawnmi biatak pem lo aa uah pahmi nih hruaitu dirhmun an tinco cice cun pastor te zong an lo ko. Member zong an lo ko. Khrihfabu cu thlarau le cun tla thliahmah ko. Taksa le cun cheuhra chiakhat cu a tam deuh, an rum caah cheuhra chiakhat an pek deuh deuh, biak le an hlut deuh deuh nain thlarau le cu tla thliahmah ko, tla thliahmah ko. Sinain Pathian mi fa hna thlarau biatak a pekmi hna nih hruaitu an tinco cun an taksa sifah caah peknak lei le cheuhra cheukhat lei le biakinn thil hlut lei cun a tlawm dermi lo ko hmanh selaw thlarau lei te cun kan i lawm thliahmah ko. Cucu dawkaw Paul nih ka derthawm caan hi ka ṭhawn a si. Ka derthawm caan ka ṭhawn a si. Cucaah Khrihfabu hruaitu ah hin aw kei cu mirum le mingei le mifimnak cha in Pathian a ṭihmi nih hin hruai ko hna seh ti ka duh ko. Lai lei thatam cu chat men kan i thim men a pei ani cu inn ngan le blanket zun tampi a ngei le khualtlung meleng zoh tikah thanem le tin kan i thim cu. Cucaah ni na Abraham innchung khar zong hi salnu Hagar nau a pawi a hlawhtlin bakin buai hram aa thok cang. Zeicah? Hagar a lal cang. Sarah kha a namh cang. Sarah kha pheu a timh cang. Kuan hmanh. Cucaah bantukin zumtu kan nunnak ah mi tampi zumtu thlarau lei puitling nun a ngei lomi cu kan taksa hlawh a tling deuhdeuh tikah kan thlarau hi Jesuh ai hlat deuhdeuh. Thlacam kan daithlang deuhdeuh, thangthat kan daithlang, kan thangthat hmanh ah ruamkai ai tel pah. Thla kan cam hmanh ah porhlawt ai tel pah. Kan thlarau lei cu tla thliahmah. Sihmanhsehlaw cu kan thlarau aa hlat thliahmah lio le Pathian kan i tlaihnak kut a dorh cuahmah lio tik ah khin ee amah Pathian a fek te kan vun i tlaih ṭhannak hnga ding ca le kan tingtang kan lak zokzok ṭhannak hnga ding ca kan nunnak ah Pathian nih thlichia tilet a vun a vun kan auh tawn i harsatnak le retheihnak in a vun kan sawm ṭhan tik ah zumtu tampi cu Pathian ah khan fek te vun tlaih ṭhan si khi lio caan te kan thlarau te cun a ṭhawn cio caan te si. Jesuh ai neih caan te si. Cucaah Abraham innchungkhar zong buai cang. Cuticun Hagar cu a lal ai thla i Sarah kha a phunphun a nam ne. A chung naute a ni thla vun tling i a vun chuak i Ishmael fapa te a vun hrin chinchap khan cun buainak kha sang chinchin cang. Zeicah Ishmael nih ro co lai ti kha Hagar nih a ruah cang. Ishmael nih hin ro co cang lai. Pathian biakam hi Ishmael nih tling cang lai ti cang. A buai chinchin cang. Bible na zoh cun amah Abraham hmanh kha Hagar le a ṭang cang. Sinain Pathian aw cu Abraham biakam fa Isak hrin in um cang lai caah biakam fa le salnu fa cu hmunkhat an tlong leng ka ti kho lai lo. Cucaah Hagar le Ishmael ṭhawl hna. A vun ti bak ah Abraham nih timi cu Bawipa Ishmael zong hi ka thi le ka sang ka hrinmi fapa si ko cu te. Ishmael hin na biakam cu tling ko seh ca, roco ko seh ca, a ti ve bak cang kha Abraham zong nih. Sinain Pathian nih Abraham ka bia ning lo in cun a ngah lo. Biakam fa lo nih cun ka ro co kho lai lo i ka thluachuah co kho lai lo. Cucaah Hagar le Ishmael cu ṭhawl ko. Hagar le Ishmael cu a ṭhawl hna i Hagar le Ishmael a ṭhawl hnu hna lawngah Abraham innchungkhar thlichia ti le dai bak. Hnangamnak um ṭhan, dawtnak um ṭhan, remnak um ṭhan, lawmhnak um ṭhan. Zeidah ka chim duh bik? Nihin ah Laimi zumtu tampi hi kan sifah lio le kan har lio ahcun innpa chakthlang zong ah kan thlum bal i rualchan cingla zong kan thei i ni ni ṭang ṭang pu pu ti zong kan thiam nain kan hlawh te tling i kan thusia te rem i kan zal te puar i kan hlawh te tlin tikah cun innpa chakthlang zong kan bia au a ngan. Rualchan cingla sin zongah kan biachim a hngal. Pathian sin zongah thlacam kan daithlang. Cucaah cun aw Pathian nih hin aw mi vialte cu Calvary vailam cung in vui khat ah za lakin khamhnak cu a ser i mi vialte caah khamhnak kutka cu ong ko hmanh selaw aw thluachuahtu cu mi vialte pe lo aw. Pathian nih mi pakhat thluachuah ka pek cang lai tiah ai timh a si cun cu thluachuah pek ding ai timhmi pa kha pakhatnak ah thluachuah hman zia cawnpiak hmasa. Pahnihnak ah thluachuah kilven zia cawnpiak hmasa. Pathumnak ah thluachuah pungkarhter zia cawnpiak hmasa. Cu training a awngmi lawnglawng kha Pathian nih thluachuah a kenter. Zeicaah hi bantukin thluachuah ka kenter hlan ah nunzia ka cawnpiak hmasa lo ahcun ka thluachuah a phor kho lai lo, a tlukpi lai i thluachuah zong a ṭilṭawt lai, amah nun zong a rawk lai ti kha Bawipa Pathian nih a theih caah mi pakhat hi fawi tahlak in Pathian nih thluachuah pe bal lo. A nunnak kha hmin cikcek in tindan a pek hnu lawnglawng ah cu training a awngmi lawnglawng kha Pathian nih thluachuah kentan. Cucaah Israel tuanbia kan zoh tikah Egypt ram in Moses mang in a chuahpi hna i rili sen an tan in Kanaan ram hi ni 40 kal lawng a si tiah Bible thiam pawl nih a kan cawnpiak. Cu ni 40 kal dingmi Kanaan ram kha kum 40 an rau. Zeicah? Pathian nih vuikhat te hlak tahuak pin Kanaan ram thluachuah kha a coter hna lo. Zeicah? An ni porhlaw sual lai, an ruamkai sual lai, siphil an cang sual lai, thluachuah tu an i lawm lai, thluachuah petu keimah in ka philh sual lai. Cucaah an thluachuah hrawktu si sual lai ti phan caah Kanaan ram thluachuah a luhpi hna hlan ah thesram car ah man cikcek in kum 40 chung training a pek ta hmasa hna. Nihin ah zoh hmanh, Abraham innchungkhar khar hi zeimatuk thlichia tilet an tuar i sungzatlaknak le thihlohnak an ton lio hmanh ah an buai bal lomi kha Hagar nih a hlawh a tlin le cang te buai hram a thok bantukin zumtu tampi taksa hlawhtlinnak hi a cohlan zia le a hman zia le a tawnghtham zia kan thiam lo caah kan taksa hlawhtlinnak nih hin kan thlarau nun ram a hrawh tawn. Cucu Paul nih ka ṭhawng ka ti le ka der a si i ka der ka ti le ka ṭhawn a si a ti duhnak cu mak a si. Chim duhnak cu mak a si. Cucaah ni na zoh Laimi tampi zong nih kan nih kan ngakchiat lio cun aw thangiah ril khat hmanh hi aw kan nu le ne kan pek le a tam in kan tam siang lo cu te a liah te kan liah cu vui ni vui thum te kan liah, kan zal te kan i san than, kan i lenpi, chun i tlak a dai. Kan ngakchia lio no lakphak ti timi hi, lakphak ti timi kan ding bal lo cu. Sifak satlai lo nih kan ding bal lo cu. Phanat tha kan i denh kho bal lo cu, ni thawng tha kan i chinh kho bal lo cu. Sinain tu cu Pathian thluachuah kan dong, kan ram a ṭhangcho ciammam i mi tampi cu kan taksa cu a sia a rem i angki dawh ai hruk i puanlum aa ai i kan or cu a diriam i a thlum he al he a thor he a phak he kan ei kho nain kan thlarau tu cu Pathian nih ai hlat thluahmah cang hi. Kan thlarau tu cu Pathian nih ai hlat thluahmah cang hi. A bik in ram thumnak ummi ka dawtmi ka u le ka nau hna, Bawipa nih an zaangfah tuk i ṭah inn tang an um kha, motor nai mongh kha, cawnuk le khuali na ding kha, sa lawng te na ei kha, khi lio caan ah khin maw na thlarau kha Pathian nih hlatter lai ci, thluachuah ngeitu Pathian tu kha fuh panh kha na philh lai ci. Nihin ah hin ka zoh tikah hin thlarau muru taktak cu ram thumnak ummi kan mi kan fahnak caan Laitlang retheih thabat a tuarmi hi dangai kan thlarau ram cun Jesuh aa naih deuh ko hnga lo maw ti hi ka tuak. Zeicaah Laitlang le cun crusade hi ka tuah i Pathian nak zaangfah ke hi cu khuate deuh le harsatnak deuh hi Bawipa na ka mong ve. Thantlang peng te hna cu zingka i biakinn thlacam phei an tam tuk cu. Lo an kal i chun tlak rian an ṭuan, an keng fak ruahpi nih sur na ni lin nih den na na bu ah zan ih hlan ah pe biakinn thlacam aw thawng he than tuk cu. Zingka lo kal pai pe biakinn an pial thlan cam cu ram thumnak ah cun ka hmu bal lo, um theng lo. Zarhkhat ah voikhat khi pumh a tam bik cu, zarhkhat ah voikhat pumh si mu cu, zarhkhat voikhat pumh hmanh kha a tlolhmi kan tampi. Tlolhmi kan tampi. Sinain ram thumnak um minu pawl nan ni le nan angki a va tam ning khi, zeitik caan ah nan i hruk la? Nikhat ni zat ni tiang cu rian nan ṭuan le nan uniform pia ṭuan si le ma khi nan lai hi a ting man pawl khi zarhpini zing lawng a fenh caan nan ngei le ma cu zarhpini zing hmanh nan i pum lo cun fenh caan zong um ti lo. Zeitin men nan tuah lai? Zuar lo kan hlu ca Laitlang le hi ka le hi ni crusade camping tuahnak ah. Cucaah ṭha tein ruat hmanh. Amram innchung khuakhar hi salnu Hagar hlawhtlin tikah Hagar nih Bawipa nih a ka zaangfah ee, Bawipa vel ka co ee tiah teidor tein Pathian tu kha lawmh loin ai porhlaw ciammam i a bawinu Sarah tu kha a lu lamh a timh. Biatak a pem lomi nun puitling a ngei lomi Laimi kan nun cu keimah thok in thluachuah kan vun co, mi nih vun kan cawisan deuh, mi nih vun kan theih deuh cang pei uah phun le porhlawt phun kan um colh cu, ruamkai phun kan um colh cu. Cucaah kan taksa hlawh a tlin rualrual in kan thlarau cu a thazaang der colh, Jesuh ai hlat colh. Thawngtha chimtu zong kan si. Kan thawngtha te Bawipa nih chuah te pe. Mi nih an vun duh deuh. Siapa thazaang ka la tuk ee, Bawipa nih an hman tuk vun ti le canga tein kan liang ki sang colh. Kan ruam kai colh. Singer pawl zong siamah siamah an vun ti le cang ka nain siamah taktak an i riat ciammam le An kalnak khua te hna an thil te hna an sukter pah hna ve an ti. Ruam hmanh. Cucu pei Paul nih pem tuk ca ka ṭhawng ka ti lio in ka santlaih lo si i ka derthawm ka ti lio te ka ṭhawn a rak si. Kan taksa a ṭum chuk lio te kan thlarau ṭhawn lio te si. Jesuh a naih lio te si. A vun chim duhnak cu mak a si. Cucaah dawmi le nau hna nihin ah hin mu Pathian nih hin thluachuah pek a kan duh tikah thluachuah a kan pek hlan ah dawkaw nunzia tampi a kan cawnpiak. A caan ah cun a tang bik ah kan thlak, a caan ah cun a cung ah vun kan cawi, ai porhlaw hnga maw ti, a tang bik ah kan thlah lio a ka thlah hnga maw ti, a phunphun in hneksek a del dih hnu ah dawkaw mi pakhat i Pathian nih cawisan hram a thok cu. Cucaah cun dawtmi le nau hna, a thluachuah lawng ah hin i lawm ti hlah usih. Thluachuah petu Jesuh, thluachuah hrampi Pathian tu kha thangthat sulaw sunparnak pe usih. Ning ka nun ah hin ka tuah ve tawnmi cu mu, kei hi sifak fa ka si i Halkha dawrhlun lakah sifak bik in innchung khuakhar a chuakmi pa ka si. Zeitik man ah bawngbi ṭha kai hruk kho bal lo, zeitik man angki ṭha kai hruk kho bal lo. Ni na Bawipa dawtnak thawng ten a thawng ṭha ciang har kan to i bawngbi ṭha te kai hruk tikah ka ruam kai lo te. Bawipa, hi bantuk bawngbi te hi ka hruk khawh bal lo mi te na ka hrukter ca kai lawm. Hi bantuk angki te hi Bawipa ka ka hruk khawh bal lo mi te sin na ka hrukter ca kai lawm. Bawipa thluachuah rel dan te ti kho dawkaw cawng hna sulaw chap chin kan si lai cu. Atu cu si lo te tlawmpal te kan sinpit deuh, tlawmpal te kan hlawhtlin deuh cun pei hakar bantuk in i hlawh riahmah i bawi cung cuan kan i timh cu. Cu bantuk Hagar bantuk in i porhlawt i bawinu Sarah cung cuan nai timh cun ṭhawl na si lai. Hagar le Ishmael cun ṭhawl bak ko hna. Ṭhawl na tong ko lai. Ni nang Laimi tampi Pathian rianṭuantu kan si ah, zumtu kan si ah, Pathian nih thluachuah kan pek i Hagar bantukin thluachuah petu Pathian lei ah teidor nun le thlacam nun le Bawipa ram kaunak ca timi thinlung put ngeih loin porhlawt ruamkai in mah diriamnak in kan hman caah ṭhawl ṭhanmi le chuh ṭhanmi zumtu kan tam tuk. An chuh ṭhan ve lai. An chuh ṭhan ve lai. Na ruamkai cu an chuh ṭhan lai. Pathian cu chuh hmang te. Pek lawng hmang lo te, chuh zong hmang te. Cucaah nihin ah nihin ah hin Bawipa nih hin aw zumtu harsatnak na ton tikah na beidong hlah. Mah kha harsatnak chung khan Bawipa nih an timhpiakmi cu na thlarau nun ram kha sersiam a timh. Na thlarau ram kha operation tuah a timh. Cu operation tuah an timhmi le sersiam an timhmi cu dan an tatnak le an fuatnak si lo. Thluachuah pek an duh tikah, a biathli kenter an duh tikah, a sunparnak hrawmh an duh tikah ai porhlaw sual lai, a ruam kai sual lai ti a phan caah na thlarau ram kha a har khawhnak an caah vawlei harsatnak hmang in nun a kan cawnpiak tawn. Cucaah Bible caan mi zeimaw cu a caan ahcun harsatnak hmang in cawnpiak kan hau a timi ka si. Mi zeimaw cu harsatnak hmang in cawnpiak kan hau a tinak ka si. Cucaah Abraham innchung kawkhar cu salnu Hagar a hlawhtlin bang buai hram an thok bantukin kohhran a siseh, chungkhar a siseh, ram le miphun a siseh, taksa mi nih ṭhutdan an tinco bak ahcun buai hram a thok ko lai. Thlarau mi nih ṭhutdan an tinco ahcun ramdam thluahmah ko lai. A theitu kan thlarau fim seh. Kan zapi caah Bawipa nih fiannak thluachuah kan pe seh. A biapi tuk. A biapi tuk. A biapi tuk. Cucaah zoh hmanh. Minung hi Pathian nih hin a kan tinhpiakmi ram chungah kan luh khawh nakhnga ding ca le a kan tinhpiakmi rian kan ṭuan khawh nakhnga ding ca hin kan taksa hin hling a chiah tawn. Paul nih vun timi cu ka muh ka theihmi a tam ruang le ka theih ka hngalhnak a tam ruangah kai porhlawt sual nakhnga lo ka pum a hin fahnak pakhat a chia cucu Satan thil a si. Bawipa ka lak piak ko tiah vui thum thliahmah te thla ka cam nain Bawipa nih ka vel hin a ca za ko a ti. Cu hling mang in cu hling mang in ka porhlawt nakhnga lo Bawipa nih a ka kham ti. Cucaah cun minung hi kan chamhbaunak zawn te le kan tlamtlin lonak zawn te hi Bawipa a kan naihtertu thil kan nunzia ah break ah ai cang. Break ah cang, break ah cang. Cu kan thangchiatnak le kan mualphonak te nih khan nunzia a kan chimh. Cu kan sifahnak le kan tlaknak zawn te nih khan teidor nun a kan cawnpiak. Cucu Pathian dantatnak si lo, Pathian nih nun a kan cawnpiakmi, a kan dawtnak a langhternak tu si. Bawipa subang cu seh. Jakob nunnak kan zoh ta le. Jakob cu Pathian nih a nu pawchung bang a thimmi pa si caah a pa Isak nih ka thi cang lai ti kha a theih i ka fapa Esau va kal law ram va vai Na kahmi sathin salung ka va chuang law na ka pek lai, ka ei ka ei lai, thluachuah kan pek cang lai ti. Esau cu li le thal ai lak i ramvaih cu a kal lio ah a nu Rebekah nih ka fapa Jakob ra zokzok, na pa nih na u Esau thluachuah pek ding cang lai, cucaah ka bia hi ngai law ka chim bantuk tuah zokzok, meheh pakhat va la zok law that zokzok law na pa duh ning tein na nu keimah nih ka chuan ka chuan nai ti. Isak duhmi rawl hi Jakob nih a chuang thiam lo, a nu Rebekah lawnglawng nih chuan thiam. Cucu a chuan a chuan i kha Esau angki a rim caah Esau angki a hrukter i a hmul caah an thahmi meheh hmul ka benh i a benh i va kal law ka pa Esau ka si tiah va ti law thluachuah in pe seh. A tawinak ka chim lai. Jakob nih cun a va kal i ka pa ahodah na si? Na fapa Esau ka si. Ya na rang ko ee. Ya tuan te na ra tlun tung, na Pathian nih thluachuah a ka pek. Rak ka naih tuah, rak ka naih tuah. Rak ka naih tuah a vun ti bak khan Jakob ah phurunnak um selaw a naih ngam hnga lo. Sinain Jakob ah phurunnak pakhat um rak ka naih tuah ti khan a pa Isak sin ral tha em em a naih ngam. Zeicah a rim kha Esau rim a nam cang. Zeicah Esau rim a nam? Esau angki a hruk cang. A cuar kha meheh mul ai benh cang caah Esau bantuk mul ka ngei ti kha a theih cang. Meheh mul bochan le Esau angki bochan in a pa Isak sinah khan phurunnak pakhat hmanh ngei lo Jakob nih a neih. Nihin ah zumtu tampi Pathian ṭhutden, vel ṭhutden hmai ralṭha te kan au ngamnak le Pa sinah thluachuah kan hal ngamnak le Pa kan i bochan ngamnak cu kanmah minung sinak si lo, Khrih dawtnak vel le Khrih nih a kan pekmi biakamnak le Khrih nih a tuah ciami remnak ruangah hin dawkaw phurunnak ngei lo tein Pa sinah kan naih ngammi si ko cu. Phurunnak ngei selaw naih ngam hnga lo. Keimah thli tein kuak zuk ka hmang cu. Atu sia peng te pawl, sia tu peng thang te pawl he siang kai ti kan si mu. An ni first year an si, kan ni final year an si. Mah siang kai tiang he kuak zuk ka hmang thli tein. Le GFA hin sia ci no chung a fim tuk le zan chapal a dih hin zumput hin kan kal i mah khan kan va thua tawn cu. Siaci no chum hi ma cu zumput kalnak lam a song dining hall a song di siap tang khin a dir tawn. Zumput le kalmi paoh kha a kan chawnh cu. Kuak an zu ma ti kha a kan chawnh. Vikhat cu zumput le ka va kal i ka va suk ka va suk ka va suk i ka chuah bak sia ci no chum cu inn ki a khan an dir i koi he zei thlen na ti tiah zumput a kal ko hi a vun ka nei deuh le no ka sau. A ka nei deuh le no ka sau, zeicah ka ka rim nam cang cu, ka ṭih cu, ka naih ngam ti lo cu. Zeidah ka chim duh? Jakob ah hin purunnak um selaw a pa Isak nih rak ka naih a ti lio khan a ngamh ti hnga lo. Nihin Laimi tampi zumtu kan tampi zong hi Pathian nih kan naih ti taktak ah cu kan ngamh ti lo cu. A tlang lawng do kan au sawh ko cu. Ka naih bak ne ti si rian kan tuan ti lai. Ka naih bak ne ti si sifah kan tuar ti lai. Ka naih bak ne nihin ah harnak kan tong ti lai ti kan cu kan ngamh ti lo cu. Kan i zuk phiak ko cu. Jakob cu a naih bak. A naih i a pa Isak nih a tongh tikah cun na aw cu Jakob a si ko. Kan tongh tikah cun Esau na si. Na aw cu Jakob a si ko. Kan tongh tikah hin Esau na si. Zeicah a tongh ah Esau si? Amah Jakob a tongh ti lo me cu meheh mul a ca a thimi meheh mul ka pei tongh cang cu. Cu bantukin aw Pathian nih a kan dawtnak mitchinh kam se bang a kan dawt cu aw kan minung sinak pi a kan hmuh ko cu, kan ṭhat lonak pi a kan theih ko cu, kan tlamtlin lonak pi a kan hmuh ko cu. Sinatein dakaw kan Bawipa Jesuh Khrih thisen le a vel nih hin dakaw fa dirhmun ah vun kan dir ter caah hin kan taksa sinak Jakob pi kha rocotu ding fa upa Jesuh sinah a kan hrawmh caan dakaw na aw cu Jakob a si ko natein kan tongh tikah Esau na si ti cu. Cucaah piangthar pawl kan fian dingmi nina tah a hmang ngaimi pawl na fian dingmi cu nina kan taksa sinak pi a tlau lo. Nina miding mifel kan sinak cu Khrih nih a kan hrawmhmi dinfelnak, Khrih nih a kan tuahpiakmi thisen, Khrih nih a kan tuahpiakmi khamhnak ruangah Pathian fa kan si tiah kan ti ngamnak si ko ee. Kan ham. Thluachuah pe chon lo te. Na aw cu Jakob si ko, sinatein kan tong tikah Esau na si. Kan ham na si taktak maw? Esau ka si ko. Kan ham ne ti. Zeicahdah Isak nih Jakob ka kan ham ti hnga? A rim bei hnimh duh cu. A hmul dok lawng khan a za rih lo, a rim hnimh duh. Nang le kei cu eh ka pa nih a ka theih pa cang hi te tiah hnu kan pil bak hnga. Nain a pil bak lo. A van hamh tikah a pa nih a rim a rin hnimh i ka fapa rocotu rim na nam ko. Zeicah Esau angki a hruk. Cucaah Jakob cu thluachuah pek ai ti. Nihin ah thluachuah kan co khawhnak le Pathian nih fa sinak ah a kan pom khawhnak cu Khrih dawtnak le a vel thisen ruang a si ko. Kanmah minung sinak nih fa sinak co khawhnak kan ngei lo. Thluachuah pek i Jacob cu a pa nih thluachuah a pek rualrual in cu thluachuah vialte cu aa zawi in cu thluachuah vialte cu ai pom in tlam a tling colh lo. Esau ar ti nih ka thah lai ti ko. Ka thluachuah chuttu Jacob ka thah lai ti ca a nu nih Jacob va kal law va zam. Culo cu nu upa nih an thah lai ti i Jacob cu thluachuah dara ka co lai ti na lak ah thengthunh pakhat le zal pakhat le chiti thaw khat a zam ko. Cucu Pathian nih Jacob kha a fuat ca si lo te. Training a pek. Training a pek. Thluachuah a co tikah ruam kai sual lai. Thluachuah a co tikah a porhlaw sual lai. Thluachuah a co tikah a ka philh sual lai. Thluachuah a co tikah hin numei ngakṭah buangro mitthli tlakter sual hna lai. Ka ram muichiattertu si sual lai ti a phan caah pei a pa pekmi thluachuah kha a tak in a conak hnga ding caah Jacob cu harsatnak chungah Pathian nih tinṭan pek cu. Jacob cu Jordan tiva kha ṭhengṭhunh pakhat te le zal pakhat te a tan i a kal i tlang bak ah ni nih a tlak kan i khua nih a muih phuat. Jacob cu a pa nih thluachuah a pek le cangka tein khua dei colh lo, ni tlang colh lo, khua tu nih muih phuat. Pianthar le cangka tein thluachuah hmuh colh si lo. Pianthar le cangka tein hlawhtling colh si lo. Ni na Laimi tampi cu kan pianthar in cun kan lungthu kan tampi zong hlawhtling colh lai. Kan ṭhut kan dirnak zong hlawhtling colh lai. Kan sipuazi zong hlawhtling colh lai. Leiba zong kan hmuh colh lai. A kan champiak colh lai. Kan zawtnak zong a dam colh lai tiah ruahchannak tampi, vawlei thil tampi ruahchan in kan pianthar tikah kan ruah bantuk thil kan lo tikah kan i teng ṭhan dih. Kan i teng ṭhan dih. Pianthar timi cu mu, hrin ṭhan timi cu kan thlarau zungzal nunnak conak ding khin tuk a si ko cu. Jacob khua ni mui phuat. Kha, khua ni mui phuat. A pawngkam zo, awan pakhat man ring ti lo, lam bak aw le thareng aw na khat. Kalnak le thei ti lo, khua ni mui phuat cang. Lung pakhat ai lak ke chan ting ai thlin i ti Jacob cu faniang Jacob cu pa runing kal tak i nu dawtnak tlang kha then in tlang cungah amah lawngte thlavai kiang a um lio khan vancung thlalang ong ka ong ciammam i vancung mi nih zan khuadei te an run len ti kha kan hmu. Zeidah ka chim duh? A minung khelkhap cun a thlavai kiang, a minung khelkhap cun a nu dawtnak in a zam ta, a pa in a chuah tak i a taksa lei cun a derthawm ngaimi Jacob a lo nain thlarau lei cun vancungmi nih an congh i vancungmi an ṭum an kai kha hmuh i a thlarau lei cu Pathian nih aa neih lio caan te kha si. Cucaah zumtu hi zumtu harsatnak ton hi Bawipa nih a kan senh ko. Retheihnak tuar zong Bawipa nih a kan senh ko. Zeicaah? Zeicaah? Cu harsatnak retheihnak hmangin kan nun kha Bawipa nih cawm a duh. Kan nun kha Bawipa nih cawm a duh. Retheihnak le harsatnak tong lo Pathian thluachuah co khawh si lo. Fawi tung lak khawh si lo. Cucaah zeidah lo? Lo a vatmi cu lo a vah lio ah cun zilno maino ei phung a si lo. Lo vah lio cun an thor car le caang men te le chimui phom ka ei phung si. Nain lo kha va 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 i khang i thlaici tuh tikah khin dakaw a theipar zun tikah belh khawh tikah dakaw zilno maino ei a si cu. Sinain nihin zumtu tampi cu lo kan vah pah bak ah khin zilno le maino ei kan duh cang. A ngah lo te. Ngah lo te. Mah balte cu Laimi hi kan hnulei hrawng cu zo lo va a paw ciammam zo lo khan an va i fungvei kha phorh lo in vok an thlah hnawh i khate vok 20 30 India le an zuar i ting 30 ting 40 a hmu men tampi kan lungtho ciammam i Laimi le lungthawh thlarau hi aa ziak bikmi kan si cu. Kan lungtho ciammam i lo kaupi kan vah i fungvei ci kan rual kan rual i kan seikui cu vok 30 rong ka thlah lai, sum nga rong se India ka mong lai, ting 40 rong cu ka huai ko lai kan ti. Kan i nuam tuk na tein belte vun kheu ciahmah, belh tuk pah hau, belh ni kha fung vei kung vun lot pah ciahmah tikah cun kan beidong i kan lo vah mi le thlaici kan rual mi vialte cu zun manh loin kan bei a dong i kaltak kan hmang. A dongh tiang tein zumhtak a simi nih a ti. Kan ti laimi cu lo kaupi vah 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 i thlaici tu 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 i ngawl kan hmang. Zumhnak i thok i thok i a phichuah hlan ah ngawl kan hmang. Jakob cu kha bantuk tlang cung i thlavai kiang le ningti einak menmen khan a zumhnak a donghter lo, a kal dih. Cu bantuk zumtu tampi hi Bawipa nih a chel ahcun harsatnak le retheihnak le thangchiat hmualphonak tang ah hin a net bak in a kan nenhter tawn i cuka ram ahcun kan nunzia kha cawnpiak a duh i kan Pathian cu kan pawng te ah kanmah cawmtu ding le kanmah chimhrintu ding le kanmah bawmtu ding ah a um ko ee. Cucu Immanuel Pathian tinak cu si. Zohhmanh lamkaltu pawl zong kha Jesuh an um ti, changreu an ei ti, nga an ei ti, mi vialte nih an ti zan ha. Zeicah Jesuh nih kan mithi thawhter, mizaw damter, khuachia ṭhawl, mitcaw khua muhter, hnachet khua theihter tikah cu tluk in a sunglawimi pa Jesuh an zulh le cun an i nuam an ni an khek. Kha lio ah khan ahohmanh nih Pathian biatak an pemh lo. Lamkaltu pawl Jesuh he an um ti lio le mi thangṭhat le cawisan an ton lio khan ahohmanh nih Pathian biataih biathlim pemh lo. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cu a vun thi ciammam i thihnak a vun tuar i lamkaltu chan ahcun cu Khrih thawngṭha an aupi ruangah hremnak kha aa thok cang. Hremnak ai thok cang. Dohdalnak ai thok cang. Harsatnak nih den cang hna. Cu lio hon ahcun a master bik Martha in lamkaltu lo a thi bikmi cu a thi master bik cu Stephen si. Stephen cu Khrih tette a si ruangah Rom cozah nih an tlaih i lung in chep si ko. Mah kha lio khan Paul ai tel an ti. Stephen lung in a cheptu vialte hna angki le puan a put piaktu hna kha Paul si e ti. Mah lai amin cu Saul si e ti. Stephen cu lung in an cheh ciammam i a thi luang thluahmah. Lung in an cheh thluahmah. Kuai thluahmah, luang thluahmah nain Stephen nih lamkaltu a ngam pasarih a 54 in kan zoh cun Stephen cu lung in an cheh i a lu kuai a thlan chuak a mitthli a thisen a luan lio ah khan Stephen nih zei bia a chim a ko a be le van le chau i pa orhlei kam ah kan Bawipa Jesuh Khrih a dir kha ka hmuh ko ee lawmhnak na khat lawmhnak khat changreu an ei lio ah an paw a khim lio ah nga an ei lio ah cawisan an ton lio i Jesuh pawng an ṭhut lio ah khan van sunparnak a hmu khotu pakhat hmanh um lo nain lung in an cheh i thisen a luang cuahmah i vawlei harsatnak le retheihnak nih a den cuahmah lio ah cun Stephen nih cun a thlarau mi par i va cunglei a vun zoh tikah pa orhlei kam ah kan Bawipa Jesuh Khrih a dir ko ka hmuh e ti. Bawipa sunpar co ko seh. Cucu Paul nih a chim duhmi cu makha si. Ka ṭhawng tuk ka ti hin ka der lio a si. Ka thazaang a der tiah ka ra vulvai lio hi ka ṭhawn lio a si. Minung thazaang dernak te hin Pathian bia ka ngai men. Bawipa hi ka hling te ka lak piak hram ko ka celh ti lo. Paul ka vel hin na ca za ko. Kei ka ṭhawnnak cu der ṭhawnnak ah hin a lang te. Na ṭhawn tuk ahcun Pathian sunparnak lang lai lo. Na fim tuk ahcun Thiang Thlarau nih bia an chim lai lo. Na rum tuk ahcun Pathian kutcak na cung a lang lai lo. Kan derthawmnak zawn te hin Pathian nih a sunparnak a langhter tawn. Hallelujah. Kan sifahnak zawn te hin Jehovah Jireh a sinak hi a langhter tawn. Kan sungh cuahmah, kan behdongh cuahmah, zumtu mi le fa hna kan retheih cuahmah lio ah hin Jehovah Nissi, Jehovah Sikenu a sinak hi a langhter tawn. Stephen zong lung in an cheh cuahmah i thisen a luan cuahmah i a nunnak thaw a dih como lio ah khan a hmuh takmi cu zei a si? Pa orhlei kam ah a Bawipa Jesuh Khrih a dir kha hmuh ko. Cu nih cun a lungcheh hma vialte kha a tuarter khawh. Cu nih cun a thisen luannak bu in Bawipa sinah ai lawm kho. Cu thil a hmuhmi nih cun thih kha a ngamhter. Cu thil a hmuhmi nih cun a ṭhawnter. Cucu pei a taksa cu mi sual hna mai khukbil in lukuai thisen luang um hmanh selaw a thlarau cu lawmhnak a khat i ṭhawnnak a khat i ralṭhatnak a khat. Cucu Paul nih chim duhmi si. Cucaah dawmi le nau hna kan derthawm lio caan te hin beidong lei in maw Satan hlennak ram ah i foih sual lai ci kan derthawm lio tein na derthawmnak hrawmpi dingah Jesuh kan pawng te um ko. Na ngaihchiat lio te na mitthli hnawttu dingah khuaruahhar hnemtu Thiang Thlarau kan sinah um ko ti kha philh hlah. Cucu Paul nih a fian tuk caah kei cu e sifah ka ton ah maw, harnak ka ton ah maw, hremnak ka ton ah maw, kan Bawipa Jesuh Khrih ruang kai lawm ko ee. Zeicahtiah ka derthawm hi ka ṭhawnnak a si ee. Zeicahtiah ka derthawm hi ka ṭhawnnak a si ee. Hremnak ka ton ah maw, thangchiatnak ka ton ah maw, harnak ka ton ah maw, Bawipa ruang cu kai lawm ko ee. Zumtu biatak a pemhmi hna cu an tonmi harnak ruang hin an i lawm ko. Zeicah kanmah lawng kan si lo, kan pawngah innpitu tuarpitu Jesuh um ti khan theih ko. Kan thazaang a dernak kan ṭhawnnak si ti khan an pemh caah Zumtu tampi kan tonmi harsatnak nih fim a kan chimh i kan tuarmi retheihnak nih hin nunzia a kan cawnpiak i cuticun kan thangchiat le kan hmualphonak nih hin kan nunnak hi a dawhter tawn. Cucaah kan tonmi harsatnak hin beidong lo tein fim chimtu ah i hman in le thazaang tu i lak in vawlei harnak khi teitu ka si khawh nakhnga kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Ka nunnak lamthluan ah Bawipa nang tel lo cun thil lawng a phang zungzal hna a ngam kho hrim lo. Ti le rawl ei zong ah chung a pil kho lo. Hnangamnak sang bik cu nang na si. Nang kan sin na um cun meiphu ṭih nung le sahrang chiandeih thawng hmanh van sui ram a luan. Nangmah he um ahcun Philippi thonginn hmanh revival a tla i lawmhnak in an khat. Nang cu kan ral phaw le kan himnak lung na si. Kan van man ah chang le tinung putnak na si. Kan ral hna hmaika ah rawl dangtu na si. Hnangamnak sang bik cu nang na si. Nang kan sin na um cun meiphu ṭih nung le sahrang chiandeih thong han van sui ram a hluan. Nangmah he um ahcun Philippi thonginn hmanh revival a tla i lawmhnak in an khat. Zawtnak kan ton caan ah kan damnak sibawi le khuamui kan ton caan ah kan ceunak mei innpi thlichia tilet lak ah hruaitu ṭha na si. Hnangamnak sang bik cu nang na si. Nang kan sin na um cun meiphu ṭih nung le sahrang chiandeih thong hmanh van sui ram a hluan. Nangmah he um ahcun Philippi thonginn hmanh revival a tla i lawmhnak in an khat. Nang cu kan rawlruk le kan chawkhomnak upa kan herh lio caan te ah mualpho siang lo tein a kan pe i cawmtu tuukhal ṭha na si. Hnangamnak sang bik cu nang na si. Nang kan sin na um cun meiphu ṭih nung le sahrang chiandeih thong hmanh van sui ram a hluan. Nangmah he um ahcun Philippi thonginn hmanh revival a tla i lawmhnak in an khat. Hnangamnak sang bik cu nang na si. Nang kan sin na um cun meiphu ṭih nung le sahrang chiandeih thong hmanh van sui ram a hluan. Nangmah he um ahcun Philippi thonginn hmanh revival a tla i lawmhnak in an khat. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih seh.